ខ្ញុំបាទវេជ្ជបណ្ឌិតម៉ៅមេងលុននៅពេលនេះខ្ញុំនឹងយកខេសមួយមកនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងការព្យាបាលឬដងបាទនៅក្នុងថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំជួបអ្នកជំងឺម្នាក់អាយុប្រហែលជា20ឆ្នាំជាងគាត់ជាស្ត្រីទេហើយគាត់អីស្ទ័ររបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់ថាគាត់ព្យាបាលឬដងបាទហ្នឹងតាំងពីអាយុ10ឆ្នាំជាងប្រហែលជា10 15 16ឆ្នាំមុនគាត់មានគ្រួសារទៅទៀតឪពុកម្ដាយគាត់នឹងដោយសារមានឃើញសាច់នៅកង្កូតនេះកង្កូតនឹងមានដុំសាច់2ដុំគឺនៅខាងមុខនេះម្ដុំនៅខាងក្រោយនេះម្ដុំហើយគាត់ថាយល់ថាអាដុំសាច់នឹងវាជាឬដងបាទគាត់ព្យាបាលតាំងពីវ័យក្មេងរហូតដល់មកដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺគាត់មានគ្រួសារមានកូន2ហើយហើយគាត់ក៏នៅតែបន្តព្យាបាលនឹងកាលពីគាត់នៅក្មេងៗហ្នឹងឪពុកម្ដាយគាត់នឹងមានថ្នាំបុរាណផឹកផងលាបផងលាបណាលើសាច់ហ្នឹងណាក៏ហល់ក៏ហាយក្រិនផងមានដាំស្ពង់ដាំអីហោលអីអញ្ចឹងហោលហ្នឹងជាថ្នាំបុរាណខ្មែរយើងហើយហោលតែអត់ទៅណាទេអាដុំសាច់ហ្នឹងវានៅតែ2ដុំហ្នឹងឯងហើយគាត់ក៏មិនយល់ថាហ្នឹងជាស្អីដែរគឺតែឲ្យតែមានដុំសាច់នៅក្នុងរុនគូតហ្នឹងគឺគ្រូសាព្រមទាំងគាត់ហ្នឹងក៏យល់ច្រឡំថាហ្នឹងជារឿងដងបាទដែរតែថ្មីថ្មីនេះគាត់មានបានទៅជាវថ្នាំបុរាណចិនមានថ្នាំលេបផងមានថ្នាំលាបផងហើយគាត់លូកលាបមកនេះលូកលាបពីខាងក្នុងនេះមកណាបាទលូកលាបពីខាងក្នុងនេះមកហើយវាទៅជាតបៅវាទៅជាអុលសើពេញហ្នឹងតបៅពេញហ្នឹងឯងតបៅពីខាងក្នុងរហូតមកដល់ខាងក្រៅនេះអាខាងក្រៅនេះអត់មានសូវមានបញ្ហាទេនេះខ្ញុំចង់និយាយអំពី complication តាក់ទងជាមួយអុលសើហ្នឹងណាតាក់ទងមួយនឹងតបៅហ្នឹងនៅខាងនេះគាត់លាបតបៅយូរទៅដូចជាកំឡុង1ខែកន្លះ1ខែកន្លះ30 40 70 50ថ្ងៃណា72ខែហើយតបៅហ្នឹងគឺវានៅកហល់កហាយហ្នឹងគាត់ថាដេកក៏មិនបានដេកស៊ីអីក៏មិនបានទេថាបារម្ភផ្លូវចិត្តផងប្រវត្តិចិត្តឈឺចុកចាប់ហ្នឹងផងបាទហើយអាដុំសាច់នេះវាហើមឈឺនេះហើមឈឺហើយលាបទៅតបៅទាំងសងខាងនេះបើយើងមើលទៅគឺវាតបៅមកជុំនេះឯងរហូតតបៅមកដល់ខាងក្នុងនេះតបៅហ្នឹងឲ្យវាអាចស៊ីតបៅហ្នឹងណា complication ដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺវាស៊ីចូលមកតានេះស៊ីចូលមកតានេះវាទៅជាមានដុំពកខ្ទុះនៅកន្លែងនេះមួយវាទៅជាអាប់សាយតែអាប់សាយហ្នឹងមិនមែនអាប់ខ្សែដោយសាររឿងផ្លូវទ្វាមាសនេះទេមិនមែនអាប់ខ្សែដោយសារតកតងជាមួយនឹងការបង្កោតនៅលើផ្លូវទ្វាមាសនេះទេគឺតកតងជាមួយនឹងនេះតកតងជាមួយនឹងអាប់ខ្សែហ្នឹងគឺវាចេញពីកន្លែងដំបៅនេះទៅដែលយើងអត់បានលៀងអត់បានអីប្រើថ្នាំអត់បានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទប់ស្កាត់ការបង្កោតរោគហ្នឹងវាស៊ីចូលមកនេះភាសាបារាំងគេហៅពេរីណេណាពីកន្លែងទ្វាលមុខរហូតដល់ទ្វាមាសនេះកន្លែងពីកន្លែងនេះមកគេហៅពេរីណេជាធម្មតាពេលយើងឆ្លងទន្លេឆ្លងអីហ្នឹងគេបើសិនជាកូនដំបងអីគេអាចកាត់អាហ្នឹងបានកាត់មកជ្រុងចឹងមកដើម្បីឲ្យកូនឆ្លងទន្លេស្រួលតែនេះมันតាក់ទងជាមួយនឹងការកាត់ហ្នឹងទេគឺតាក់ទងជាមួយនឹងអាផ្សែចេញពីរុនគូតនេះរហូតធ្លាយចូលមកដល់ទ្វាមាសនេះគាត់មិនមែនថាគាត់មិនទៅពេទ្យទេគាត់ក្រគាត់មិនមានលុយច្រើនទេគាត់ក៏បានទៅជួបជាមួយគ្រូពេទ្យតាក់ទងជាមួយជីនីកូអូបស្ទ្រីកតាក់ទងជាមួយនឹងគ្រូពេទ្យតាក់ទងជាមួយពេទ្យឆ្មបពេទ្យអីហ្នឹងណាតែគាត់ទៅទីពេទ្យទៀតណាគាត់ទៅទីពេទ្យទៅគ្រូពេទ្យគេរកឃើញអាផ្សែនៅនេះដោយសារលោកគ្រូហ្នឹងគាត់អត់មានជំនាញតាក់ទងជាមួយនឹងមើលតាក់ទងជាមួយនឹងរុនទ្វាបាទនេះទេតែគាត់ជំនាញផ្នែកខាងនេះខាងទ្វាមាសនេះណាខាងទ្វាមាសនេះគាត់រកឃើញទៅមានដុំគិសកន្លែងនឹងមួយគាត់ថា
còn prạt đại chừng người thá miền đồng kỳ mũi nơi vì miền ní hay vì miền tụ tiệt kỳ năng chỉ kỳ tồn thế tại vì chỉ từ miền tụ tại quật lịch vì rương áp sai chân vì run vì bát ní chôn một cái lại ní quật về hẳn đi về hẳn năng quật thao về hẳn năng hao ấy ổn anh về hẳn năng chia hao ấy ổn anh tự chia ba là cực cụt ní mà đo đại cực bông cả hai vậy cả hai khăn đấy nè hãy tẹt tông đại quạt châu bên đấy cứ tẹt tông chỉ muốn nó bị chư thuyền thông nè chư thuyền thông đấy hay bị chư là hốt đó thuyền miền đằng anh cứ tẹt tông chỉ muốn nâng ca chư đời xa áp sai hồn cụt nắng thuê một thuyền miền đấy vì tôi chỉ đông mà đấy về toàn thuê gì à toàn thuê gì này thì có cô về hà này tới về hà đông đông này áp sai đấy nhá đông kia này quạt thà mưa tới khơi đông kia nắng còn về hà nắng tới về tới còn dọa nâng chân và hô tu chân ở tới vì tới trên miền tây nhà há nè chỉ ngữ phao máu bọt trường thôn mấy nâng phao mấy nâng vì tới chỉ chân tam phía miền này vịnh nè vì miền run chạy nằm máu nấy hay anh ấy vì cái vùng hà âm sư nó đó là việc phao mấy nâng chân mà tam phía miền này vịnh còn rồi ở khơi bị cả bằng con ruộng này gọi là phía thôn nấy còn rồi khơi ca bằng co rốt nơi lưu thuyền biển này vịnh à lời nữa nè chỉ ngữ từ chia phong từ chia bọt trước ở đây tế để xa lên mỗi việc thông thông ấy chân tức việc thầy chênh mà tâm đi tại vì chênh ở cái phong phong nắng phía chẳng cứ từ tạm thuyền biển hãy vì hồ tụ chiêm hồ tầng cả lại nắng hồ chênh mà tâm thuyền biển này thay tham bồ đề chân nó còn liệp dù thằng ngày cái vì ao thừa ổn sơ tập bảo chẳng hay còn liệp tham mà tham bồ đề năng đại được cái nó cứ đam bị ao sụt rồi đồng bạc nè để dây ao chấm tới cái lại cút nó còn mà men chỉ rồi đồng bạc này cứ tẹt tông chỉ mùi skin prolapsis tẹt tông chỉ mùi những cá thẹt sẽ bay cút nè mà đông nơi hàng cầu ni mà đông hàng mộc ni mà đông cứ quạt cho lòng thàn nâng chỉ rưỡi đồng bạc cáp chia ba nâng ở tây nà thì liếp cả đầu ấy cả đầu có việc tây nà đã sáu bảy nâng cứ việc tẹt tông cho mùi nâng cao vẹt cát tẹt tông cho mùi nâng cao chóng ở việc đạch bạc máu bàn việc đạch bạc bàn bật tâm mà liếp thừa chứng cả bằng co rút việc căn tại bằng thám thừa ơi tôi chỉ cả bằng co rút tôi chỉ áp sái trên một thuyền biển này tại cụ bếp có rọt bàn khơi đây ở khơi bị cả lại ni tê và thà ao chia ba thằng này chọc hói hỏi chia đông kỳ để quạt về này hỏi tại một chia bà này mình tại này chỉ người nâng về tới chỉ miền tây nhà há chư cái lại nâng ạ khắng hỏi về tới chỉ hộ túc trên mà tạm này mình nè về thề trên bị cái lại đi mà cái lại đi thế nhát nâng tẹt tông chỉ mùi nâng cáp chia bà để dương chơi để sang sai dương bàn bực xa chỉ mùi cụ bè chấm liền ở chỗ bà lọt thản nâng về chia rưu luôn bát men được gõ à đồng sạch bột bột nè vì chỉ đồng sạch rồi ở vì chỉ rồi đồng bát rồi có ớt rồi còn vô vì miền bảy hà ấy xịn cháu bớt tẹt tông cho mùi nó đồng sạch mà hà thì bởi vì nơi cái lại nặng đáy với mình vì bỏ hay khi mình tới cắt rồi cụt nó về tới chỉ cà bông co rồi rút mề rồi rút chanh pin luôn hay về giờ mình tới cắt hồn cụt đang chào lại thế nhá nâng ở toàn miền tây chỉ trường người hồn này bên tây về tới chỉ miền bảy hà nè lẽ cả nạn ní phía chả nơi không tìm biết cái từ về hỏi chụp chụp về làng vịnh ta lấy những cái miền vị thi môi tiết đẹp tông cho mùi nâng cao chia ba đại áp sai trên vị hồn cút màu cả lại thì thuyền miền nâng ạp bà chạy cái miền sâu sông tức tại còn là dương côi nông tức nâng cái miền tức tháng năm sẽ mẹp lì vậy chẳng thứ lì chả ná lì chẳng thứ à bần đại đạo chả ná tức nâng ở bàn chán chạp bị buồn lịch làng chẳng thứ ở còn cùi á hồi tức về châu được khăn ông thuyền miền ní châu lại ní bộ về mình thuê châu được khăn ông về đế về nơi trăng đi thế chỉnh pin này tới về thuê mà trăng đi và chưa thầm đá dương rút bàn tay mới vì mưa được khuyên cả hai bên tay vừa xanh chỉ dương sạch dương thầm đá dương ai lục đại tam đi lục đại tam đi mất canh tới cứ về chỉ đại ông mùi thề cả lại perine nữa vì dương canh tới cứ sẽ đại ông thề vì nghĩ rằng thuê bằng phật ការប្រមាណឆ្នាំមុនខ្ញុំធ្លាប់តាក់ទងជួបអ្នកជំងឺមួយទៀតគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការចាក់ថ្នាំដេក្រូស៊ីនឹងគឺចាក់ឬដងបាត់នៅខាងមុខនឹងឯងស្ត្រីវ័យចាស់ទេណា
có chạm nam tới suy lại nỉ suy cái lại nấng có suy thluốc máu cái lại nỉ đài thluốc máu phía miền nam đôi khi này hay thluốc thông tiền mình thluốc tôi đời quạt nặng thế thluốc thông tiền hầu tu hầu ấy hầu liền mục ấy nấng tới chỉ chụp một tam niệm vậy các chi ba bảo vi ăn bạch thừa ăn bạch việc cả thế anh nấng tệ trong cho mũi nâng càng cùi tam tức tam ấy chẳng ao chu tị tứ chỉ thầm đá bờ dương kịp chỉ ba rư đồn bát anh nấng kịp pi cả lạc màu cả lạc màu bất cả lạc màu nghĩ cho được coi dương miền bắc cả lạc màu ngày trăng thì ta anh ấy ăn thế ai cũng cùi một màu cùi không tức nhá tại tức nốt chỉ tức sờ rốm rư coi chỉ tức chân bạn ai chỉ ba bàn ở ai vô tự nhiên thầm đã ở tự chỉ một cột rụp xin thì đây năng ở đây kia trả thế ní chỉ ca ní chỉ mũ chỉ ca vô chỉ lỏm mũi đại dương chỉ bà năng ạ chỉ bà là đồng sai hồn cụt năng ạ nơi pì đồng năng ạ pì đồng nơi hồn cụt năng ạ đại tẹt tông cho mũi năng ca thạ sáu bảy cụt năng còn chỉ lỏm thời đường bà năng ạ liệp tham nè chỉ ngư năng việt tư chỉ việt tư nia tăng lời chất việt tư nia tăng lời cái dùng đồng bài thông bộ bốn một chút cụ bẹt đọc bề mưa thơ o anh ấy vì chỉ complication bỏ tẹt trong chứ mùa này tê khởi nhát tại cụ bẹt có rạp bán kết quật khởi nhát ní quật chìa bà ta này hai bà mến đẹp bà năng tê